Hare Krishna. We are learning Bhaja Govindam text, and in that we are in the 10th verse. We have to learn the 10th verse in the tune. So we will start from the tune directly. In the 10th verse, there is extension kaha at many places. Since it is in the tune, we can say kaha fully. In the normal course, we suppress her if it comes in the middle. But here, because it is we are singing in the form of tune, in the form of song. And in order to fit in the tune, we will say kaha also. All of you repeat after me. Vayasi gate kah kama vikarah. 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 Tushke nire kah kasarah. Tushke nire kah kasarah. Tushke nire kah kasarah. Tushke nire kah kasarah. Kshine vitte kah parivarah. Kshine vitte kah parivarah. Kshine vitte kah parivarah. Kshine vitte kah parivarah. Jnate tattve kah samsarah. Jnate tattve kah samsarah. Jnate tattve kah samsarah. Jnate tattve kah samsarah. दो पार्ट एक साथ। वयसि गते कः काम विकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। वयसि गते कः काम विकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। वयसि गते कः काम विकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। वयसि गते कः काम विकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। Someone is starting shloka chanting in between. Just be more attentive, and whatever is the way I am proceeding, that way you proceed. Now wait, entire shloka I will be chanting, and then you will chant the entire shloka. Vayasi gate kah kama vikarah. Shushke nire kah kasarah. Kshine vitte kah parivarah. Jnate tattve kah samsarah. वयसि गते कः काम विकारः। शुष्के नीरे कः कासारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः। ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। Some people are taking first line itself in higher pitch. First line is normal, Bhaja Govindam ka tune mein hai. Third line only, second line only, you will have to take in the higher pitch. Be listen properly and then repeat. Vayasi gate kah kama vikarah. शुष्के नीरे कः साकारः क्षीणे वित्ते कः परिवारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः साकारः क्षीणे वित्ते कः परिवारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। One more time. वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः कासारः क्षीणे वित्ते कः परिवारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः कासारः ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। भज गोविन्दं मूढमते। Verse number 11. मा कुरु मा कुरु धन धन जन जन यौवन यौवन गर्वं गर्वं हरति हरति निमेषात् निमेषात् कालः कालः सर्वं सर्वं माया माया मायां मायां must be mayam. Okay, मायामयं मायामयं इदं इदं अखिलं अखिलं हित्वा वा ब्रह्मपदं ब्रह्मपदं त्वं त्वं प्रविश प्रविश विदित्वा। विदित्वा। Let us see the translation. Do not take pride in wealth, friends, and youth. Each one of these is destroyed within an instant by time. Free yourself from the illusion of the world of Maya and attain the realm of Brahman, the timeless truth. Very beautiful. Let us learn this in the in first separately joining the words. Ma kuru dhana jana yauvana garvam. Ma kuru dhana jana yauvana garvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Maya mayamayam idam akhilam hitva. मायामयं अखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। मा कुरु धन जन यौवन गर्वं हरति निमेषात् कालः सर्वम्। मा कुरु धन जन यौवन गर्वं हरति निमेषात् कालः सर्वम्। मायामयमिदम् अखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। पूरा श्लोक। मा कुरु धन जन यौवन गर्वं हरति निमेषात् कालः सर्वम्। मायामयमिदम् अखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। मा कुरु धनजन यौवनगर्वं हरति निमेषात् कालः सर्वं मायामयमिदमखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। Let us learn this in the tune. Ma kuru dhana jana yauvana garvam. Ma kuru dhana jana yauvana garvam. Ma kuru dhana jana yauvana garvam. Ma kuru dhana yauvana garvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Harati nimeshat kalah sarvam. Mayamayamidam hitva. Mayamayamidam hitva. Brahmapadam tvam pravisha viditva. Brahmapadam tvam pravisha viditva. Brahmapadam pravisha viditva. Line by line. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam. Ma kuru dhana jana garvam harati nimeshat kalah sarvam. Mayamayamidam hitva ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। मायामयमिदमखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। Entire shloka. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam mayamayamidam hitva brahmapadam tvam pravisha viditva. Ma kuru dhana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam brahmapadam pravisha viditva. One more time. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam mayamayamidam hitva brahmapadam tvam pravisha viditva. Ma kuru dhana jana yauvana garvam harati nimeshat kalah sarvam आज सीखा हुआ दोनों श्लोक एक बार पारायण होगा मेरे से, 10 and 11। वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः कासारः। क्षीणे वित्ते कः परिवारः, ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः। भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। मा कुरु धन जन यौवन गर्वं, हरति निमेषात् कालः सर्वं। मायामयमिदमखिलं हित्वा ब्रह्मपदं त्वं प्रविश विदित्वा। भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। All of you repeat after me. Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Krishna Hare Krishna Hare Rama Hare Krishna Hare Rama Hare Rama Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Rama Rama Hare Hare.